Barangay Media Action Center. Construcción de drainage na porsyon del Barangay San Jose, Kawa-Kawa, sentro na reklamo. Basta mga detalles sa report ni Ka Fred Atilano. El construcción del drainage es un manera para man-address el problema para hindi estanca el agua. Ina cada construcción, proyecto de drainage, coordinación na barangay amo el bien importante. Pero na mas reciente impormasyon ya recibi el media kay proyecto de desagüe na Josephine Silos Drive, Barangay San Jose, Kawa-Kawa, no hay idea el barangay acerca na construcción. Razón para cuestionar el barangay. El cuando ya espanta kami kay ten ta kwanya ta escabecha el kung nga nila drainage. Sí. Hasta kami na por siya kwan si Cap. Ya llama la atención. Y durante el visitada del Imidia este día de jueves, visible con el agujero donde abrí para donde pasa el drainage y base en información alegalmente y abandona con este. Razón para el agua manpondo ilinga sa aura no vaya ay tiene dengue na lugar. Nga malamok ya gani silyo, mandengge kami aki. Ko abandono yan, no? Abandonado ya. Continue lang, mas bueno pa. El disi ala si supun para oh. Pero base también en explanación de Kagawad Rene Waton, el construcción del drainage es un pasada lang na lugar como el cosa explica kanila el agencia del City Engineer's Office. Ya ini actualmente pasa el agua ala na conexión del drainage del San Jose Kawa hindi. Hindi na entra na Navarro. Si, Ah, okay. Si Anday Bed kasi sila para nasulaw. Pumunta rin ko yung ng agua del Canela un poco siguro para pati del San Jose. Pero pasakil, hindi na Navarro. Pasakil na Asulaw. Considerando kaya para el trabajo, este mga tiempo, el estancao agua aura talibalingasa asigun con el un residente itasuhiri. Hindi man sila conforme kun ese, ase tapa lang kun ese, kay mandengge kami aki. Para abandonado lang si. Tapa pero debe sementa uli. Ase uli buenamente el kimodo sila ya kita. Igualmente el problema en este particular area na Josephine Silos Drive, Barangay San Jose, Kawa-Kawa, donde antes no hay agua y ahora tenía y este ta causa problema, ilingasa kung mabibiente de aquí, no vaya el mabata ay enferma si tiene kanila quien ay morde dengue. Para na Barangay Immediate Action Center, Cap Pret Atilano, Imedia mo, solid.